O sengsaro, hai ki tanging na, jeborok, joto ni bagi kaham na yo, bono kapna ni bonango. Langma tongsak ni logeri maya gai, o borok no, tangi puila hamjak mang na. Tongi maya, hai ki neng kerikai. Tongi maya hai ki neng kerikai. Abagai, nono bar bar kol klayo. Hai ke, angbo kuno tong thujak mania. Jeno no bar bar disturb khainani. Kubuino sajang moko kaisa tong mahai. Shabo ni bagai abole jora se saimano. Abono tini propri kelangka. Teneng wana na nanglak. Teang bo khasi galak tini uklo. Tenono disturb khai galak. Hambai mari kisi somno. Nara o video bai thal jara karin tong mabagi o video no kisa suk sajang tong kai tola comment khai chari te like kai sari ready channel no kata lai tong kai subscribe khai banadi hambai.